Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzolobuno ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko koma poyamba nayi mitu yake. Chipani cha Malawi Congress chati palibe kusintha kulikonse pa ganizo lake lokuti mamemba alatsopano asakapikisane nawo ku chisankho. Akadaulo msukulu za ukachenjede ati pakhale njira zothetsera kusowa mwambo pakati pa ophunzira msukuluzi. Ndipo munkhani zina usiku uno phungu wa dera la Mwanza West a Joyce Chitsulo wati chipani cha DPP chipereke umboni okuti iwo alowa chipani cha MCP. Tindi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Yoyamba ndiye kuti chipani cha Malawi Congress MCP chamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sichisintha ganizo lake loletsa anthu omwe alowa kumene mchipanichi kupikisana nawo pa chisankho cha atsogoleri a chipanichi. Wapampando wa komiti yoyendetsa chisankho mchipanichi Akhezi Msukwa wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe adachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Izi zilidere ngakhale akatswiri ena andale akhala akunena kuti mfundoyi njosemphana ndi ulamuliro wa democracy. Kathe Maulidi adakakhala nawo pa msonkhano wa atolankhaniwo kuchokera ku Lilongwe ndipo akusimba zambiri. Ansukwa ati chipani cha MCP sichikusuntha pa ganizoli chifukwa izi ndi zomwe adagwirizana ku mkumano wa komiti yayikulu ya chipanichi. Iwo ati anthu omwe angolowa kumene chipanichi komanso sadakhaleko ndi udindo wina uliwonse mchipanichi sakuloledwabe kukapikisana nawo ku msonkhano waukulu. Pa nkhani yokhudza zokonzekera za msonkhano waukulu, Amsukwa ati zokonzekera zonse zili mchimake ndipo msonkhano uwu ukuyembekezeka ukachitikira ku BICC ku Lilongwe. Pakadali pano malinga ndi Amsukwa chipanichi chatsekula makomo kwa anthu omwe akufuna kupikisana kuti ayambe kukatenga zikalata zosonyeza kufuna kuyimira kwawo, ndipo ati zikalatazi sizaulere chifukwa omwe akufuna kupikisana pa mpando wa mtsogoleri akuyenera kulipira 5 miliyoni kwacha, ndipo omwe akufuna kupikisana pa mpando wa wachiwiri kwa mtsogoleri ndalama yokwana 2.5 miliyoni kwacha. Mwazina zimene zikachitike ku convention ngati mene madziwira pa makhala zinthu zambirimbiri zochitika. Convention ya chaka chino ikhala yoti tikasankhaso anthu oti akakhale mpando. National Executive Committee inagwirizana kale zochitika kuti munthu ukafike pa point yoti ukakhale nawo kuti ukuyima nawo pa mpando ukakhale kuti uli ndi zofunikira zake. Ndikhulupirira kuti mukumbukira inu National Executive Committee chimodzi mwa icho chimene inaganizira ndichoti munthu usitha kuti wakhalamo muchipanimo mwina zaka ziwiri. Apopo ndizoti anachita advice imeneyo ni National Executive Committee, ndipo ifeyo ngati committee tilibe mphamvu yosintha china chilichonse. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP adalengeza kuti akapikisana nawo ku msonkhano waukulu. Sukulu zina za ukachenjede mdziko muno zati pakhale njira zothanirana ndi kusowa mwambo kwa ophunzira ena omwe akuti zimasokoneza kayendetsedwe ka sukuluzi. Kangapo konse ophunzira msukulu zina za ukachenjede mdziko muno akhala kuchita zionetsero za zipolowe zomwe zimaononga katundu ndi kubera anthu oyenda pa msewu mwa mtendere wawo. Kuchokera ku Mzuzu nayu Sam Kalimira ndi nkhani yonse. Mbuyomu ophunzira ena kuchokera ku sukulu za ukachenjede mdziko muno akhala akuchita zipolowe pomatseka misewu komanso kuphwanya katundu wa sukulu ndi katundu wa anthu ena. Izi makamaka amakhala kuti akuchita pofuna kukakamiza dindo kunena kuti amvere mavuto awo ena.
komano modzi mwa akuluakulu kuchokera ku sukulu yakachede ya unima a Emmanuel Ngwira anati ophunzira komanso ogwira ntchito ku mayunivesity ali ndi udindo waukulu pothandiza pakayendetsedwe kabwino ka sukuluzi. cholinga cha malamulo amenewa ndikufuna kuonetsetsa kuti antchito akugwira ntchito yawo ndipo akukwaniritsa zolinga za ntchito imeneyi. Chimodzimodzinso pa sukulu malamulo amakhalapo kuti ophunzira atsatire malamulo kuti maphunziro awo ayende bwino. naye vice chancellor wa sukulu yakachede ya Mzuzu Aweusi ali nthawi zina kalendala ya university imasokonezedwa kamba kakutseka kwa university mokakamizidwa. Pali time frame imene pano takhale pa university 4 years program ukwenda tukhale 4 years uzipita uzikathandiza kutukula ziko. So sakhale chizolowezi kuti students azikhala pa university kuposera 4 years chifukwa kalenda inasokonekera pena pake chifukwa mwina ma students anasunge mwambo sizabwino. naye vice chancellor wa sukulu yakachede ya Kamuzu University of Health Sciences Macpherson Malewa anati ophunzira komanso ogwira ntchito akuyenera kuona ukadaulo wawo pa ntchito ndi pa sukulu pomasunga mwambo. Iwo anauza ophunzira kunena kuti adzikumbukira kunena kuti iwo andatsogolera mawa ndipo akuyenera kukhala osunga mwambo. Anthu amene maphunzitsa wanu ali ndi udindo kuonetsa kukhala ngati role models kwa anthu ena onse kuti indeed azionetsa chikhalidwe cha umunthu kwa anzawo aphunzitsawo ndi ena onse a dziko la Malawi lino. Mwezi wa Seputembala chaka chatha ophunzira ku sukulu yakachede ya Mzuzu adachita zionetsero pomwe adaphwanya katundu wina. Iwowa nthawi imeneyo sankagwirizana ndi chiganizo cha sukuluyi chokweza fizi yomwe kwa iwo amaona kuti ndi okwera kale. Tikadali pa nkhani za maphunziro popeza akuluakulu aboma ati ndi okhumudwa ndi kuchepa chiwerengero cha ophunzira amene amapita mkalasi apakati pa standard 1 ndi 4. Iwo atsindika kufunika koyika ndondomeko zabwino pofuna kulimbikitsa ophunzira otere kuti adzipita ku sukulu ponena kuti ndi zaka zofunikira kuti mwana akhala akuphunzira. Witness Chipwere walemba ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Sam Kalimira. Izi zinadziwika ku Mzuzu pamwambo umene bungwe la MACRA limapereka mphoto kwa omwe akuchita bwino makamaka pa mpikisano olemba makalata. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za maphunziro a Gordon Mselimba anati ku ndunaku akufuna kuti pofika mchaka cha 2027 ana okwana 30 pa 100 aliwonse azitha kudziwa kulemba ndi kuwerenga. Tapangapo njira zingapo chifukwa tikukhulupirira kuti tione foundation ikhale yabwino imene timati foundational learning. So maphunziro apa a primary 1 to 4 content yake tayikonzanso kawiri komanso taphunzitsa njira za makono zophunzitsira kwa aphunzitsi amene akupanga manage ma classes a 1 to 4. Ndipo mmodzi mwa mamembala a board ya MACRA Alekeni Menyani anati mpikisano olemba makalata umene ana achitimika nawo pano uthandiza kunena kuti akukule pa nkhani yopanga ziganizo komanso kuunikira tsogolo lawo molingana ndi nkhani zokhudza kufalitsa mauthenga. Ndi kuthandiziranso kuti mwina achinyamata tiwapatse mpata oti akhoza kupereka masomphenya komanso wokha kutha kudzifotokoza ku dziko mmene akuonera kumene tikulowera. Gift Kansichi yemwe wapambana pa mpikisanowu kuchokera ku sukulu ya Mzuzu Government Secondary anati mpikisanowu unamuthandiza kunena kuti athe kumasuka kumalemba zimene zingathandizire kukweza tsogolo lawo makamaka poonekera tsogolo la dziko la Malawi pa chitukuko. Ndauze kuti iwo azikhawa zikhulupirira komanso azilimbikira komanso aziwerenga mabuku osiyanasiyana zimene zimapangitsa kuti munthu ma learning skills ako apangidwe improve. Opambana amalandira malaputopu mamedulo komanso ma dictionary ndi zipangizo zina zokhudza maphunziro. Achinyamata amene ali ndi HIV awapempha kuti adzitenga nawo gawo lalikulu losamalira moyo wawo pomwa mankhwala otalikitsa moyo mwa ndondomeko. Mkulu woyang'anira ma program a bungwe la National Association of Young People Living with HIV/AIDS a Ishmael Phiri ndi amene anena izi m'boma la Chikwawa pa zochitika zimene adakonza pofuna kuzindikiritsa achinyamata
pamene angadzitetezere. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Isaac Salima. Bungwe lidakhala lukhazikitsa ndondomekoyi imene amayitcha Youthwise Project m'maboma achikwawa komanso mangochi ndi cholinga chofuna kulimbikitsa achinyamata kuti adzidziteteza okha ku kachirombo koyambitsa edzi. Aphiri anali ndokondwa kuti ndondomeko yawoyi ikubala zipatso. Achinyamata akuzilandira bwino kwambiri cause mukati muone kunoku kuchikwawa takhala tikupanga train achinyamata kuwaphunzitsa ndondomeko zosiyanasiyana zimene akhoza kumathandizira ntchito za ku community makamaka pa nkhani zopereka chithandizo cha chipatala komano cha ku community noti kuti ngati madotolo kuti akhoza kupanga prescribe mankhwala komano kupereka ngati njira zakulera kwa achinyamata anzawo ndicho linga chonena kuti ateteze community yawo kuti isakhale yofalitsa kachilombo ka HIV. So achinyamata ambiri akunoku takhala tikuona zochita zimene amapanga komanso zimene amakapanga ku community pambuyo ponena kuti tapatsa ma trainings osiyanasiyana. Takhala tikuona achinyamata amakhala ndi ma sessions, ma dialogue ndi mafumu komanso achinyamata anzawo. Patsikuli achinyamata adali ndi mwayi olandira uphungu komanso zinthu zina zimene zingawateteze kutenga kachilombo ka HIV. Mmodzi wa achinyamata wa Angela Jusa amene amachokera ku gulu la Tikondane Support adali kumadera kwawo akuchita zambiri komanso ndokondwa kuti achinyamata akuyilandira bwino ndondomekoyi. Achinyamata akuzilandira bwino sizimalephera zovuta zimakhalapo. Timakumana ndi achinyamata ambiri ozibisa maka pa nkhani ya maubwenzi kunena kuti ngati neyo anthu anga ndidziwe kuti ndika chirombo mwina anyamata zindisala ngati akhansikana mwina banja izandivuta kupeza ena amafuna ndithu atamabwera kugulu kumefanya mavuto ngati amenewo zimavuta ndebe fesi timatopa timayenda olopita kandi kuchipatala kumene pali ena magulu safuna zionetsera mu chipatala amapita kukalandira chani kukalandira thandizo la mankhwala ndiye timapita kumene koko makalimbikisa achinyamata anzathu aja maka siku yatini kalabu fali kula achinyamata ina achichepere osakhansi nkhungati wanga kumotsika musi kwambiri timafuna amene aja kuti azidzidziwa kuti iwo ni ndani. Patsikuli bungwe lidakonzanso masewera mpira miyendo pakati pa Berewu FC komanso Sadule FC ngati njira imodzi yofikira achinyamatawa ndi uthengawu komanso kuwazindikirisa ubwino wadzitetezawo. Mu nkhani zina phungu wa dera la Mwanza West Joyce Chitsulo wati chipani cha DPP chibweretsa umboni woti iwo adalengeza kuti achoka mchipanichi ndi kulowa mchipani cha Malawi Congress. Achitsulo masiku apitawo adalandira kalata kuchokera kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara yowauza kuti ayankhe zomwe DPP yanena mu kalata yake. Mwazina chipani cha DPP chauza a Gotani Hara kuti achotse Achitsulo ndi aphungu ena mnyumbayi atikamba kuphwanya gawo 65 la malamulo a dziko lino. Koma Achitsulo auza Kanema wa Times kuti sakudziwa zoti adatuluka chipani cha DPP ndi kulowa chipani cha Malawi Congress. Achitsulo adayankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Masiku atatu apitawo nalandira kalata kuchokera ku ofisi ya Speaker Mai Catherine Gotani Hara kuti akuti a DPP awalembera iwo kalata kuti ineyo andichotse MP chifukwa choti ndinasiya kukhala wa DPP ngati imene ndalowera mparliament ndinakhala wa MCP. Nde iwo a speaker wanati asanaya perepereke chiganizo kapena rasana ndichotse amve mbali yanga kuti ndinedi wa MCP akunena DPP zindizoona andi chifukwa chimene akunenera kuti ndidakhala pa msonkhano ineyo ndidakonza msonkhano wa kongeresi umene ankapangitsa ndi mtsogoleri wa chinyamata a kongeresi anabwera ngati mtsogoleri wa chinyamata a kongeresi. Nde zimene zili zabodza chifukwa ineyo msonkhano umene ndikudziwa ndi umene anatiranira DC kuti kubwera nduna local government achimwendo pana ndipo akazendera stadium imene akutimangira ndi nyumba za mafumu anga anthu achenda govert ndipo anandiyitana ngati MP wadera anandika pa program kuti ndiyankhule ndipo ndinayankhula. Nde chimene ndikudabwa choti a DPP akanene kuti nenda lwa kongeresa abweretse umboni kuti ndina kongeresa fa msonkhano uwu unali wachitukuko sunali wa kongeresa ndipo achimwendo adabwera ngati mimi. Tidayesera kufuna kumva kuchokera kwa mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba koma sadayankhepo lamya yawo ya mmanja kangapo konse. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani mdzulo buno kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili nkhani zina zambiri bwino lino.
Roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno, timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Athu madzulo ano gulu la amayi okhala ku mdeka m'boma la Blantyre omwe amagwira ntchito pansi pa mdeka Mother Care Group akhazikitsa malo operekera katemera wa ana m'midzi yokwana 12 kumene kuli kovuta kupeza thandizo la chipatala. Wapa mpando wa gululi Akrise Isa wati malowa athandiza ndondomeko za boma zofikira anthu ndi ntchito za katemera ku madera akutali. Aisa alankhula izi pambuyo pa maphunziro apadera amene bungwe la Malawi Health Equity Network MEHEN linakonza. Zambiri mu lipoti la Lueren Mpasa koma akuwerenga mdzulo buno ndi Elvis Hoahoa. Poyankhula pambuyo pa maphunziro apadera amene anachitikira pa chipatala cha mdeka, Aisa anati gulu lawo lamanga nyumba zitatu zokhazikika zopereka katemera kwa amayi komanso ana m'madera a Galanti, Chelifa ndi Masinje. Gulu la mdeka Mother Care ili ndi ntchito imene imagwira makamaka kupanga kalondolondo nkhani zokhuzana ndi katemera kwa ana. Tikutumikira madera okwana 12. Pa madera okwana 12 pofika lero takwanirisa kuthandizira madera okwana 5, madera atatu takwanisa kumanga ku mafiyeta, komanso madera awiri panopa taombako zidina zoti nthawi ineyi yonse kumokhala kumangidwa fiyeta imeneyo. Inayo ngati cheya udindo wanga ndiwonesesa kuti mamembala anzanga tonse tikugwira ntchito mothandizana kuyendera mbali zonse kuonesesa kuti madera mwathu ana akulandira katemera mwa ndondomeko. Wapa mpando wa mabungwe apansi pa Global Vaccine Alliance Gavi, Dr. Stanley Chitukwi wati akuthandizira amayi ammadera powapatsa ukadaulo othandizira pa ntchito za chipatala. Taiga zinthu zambiri ndipo ma organization ayika zinthu zambiri, magulu ambiri amati kuchoka amafa. Ndiye chifukwa tikunena kuti Mother Group iyi kuti tikangoyipanga ndikungoyisiya simapitiriza ntchito icho fori anthu asala chilichonse. Pachifukwa ichi pakhale kena kake kamene kazalimbikitsa ndifika kadabweretsa banking konde kapena kuti connected to the great entertainment on GoTV wakutha mwezi kuti onse akhoza kuona phindu la ntchito imene akugwira kulimbikitsa azimayi onse kuti atekepo gawo pomagawana ndalama kuti ndalama zazisunga ku banki komanso pakamatha chaka aonetsa kuti ndalama zimenezozo azisunga kuti zapindulire mwe wawo kozo mapanga mabizinesi tikono
akuzima kumagulitsa zinthu zosiyanasiyana namabwereranso kumagulu paja kumaoneka azimayi osamala makomo awo. ntchito iyi andathandiza ndalama kuchokera ku bungwe la Global Vaccine Alliance Gavi. ophunzira msukulu zosiyanasiyana mdziko muno komanso amipingo awapempha kuti adzikhala patsogolo pa ntchito yosamalira zachilengedwe. bungwe la Malawi Creation Care Network lati ndi lomwe lapereka pempholi ku Lilongwe komwe lidachititsa maphunziro pa kasamalidwe kachilengedwe. Kafe Maulidi ndi ripoti. omenyera ufulu zachilengedwe komanso kuonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Malango Kaira wati achinyamata, atsogoleri a mipingo komanso anthu omwe amakhala ku madera osiyanasiyana akamvetsetsa zachilengedwe kutha kukhala kosavuta kuti anthuwa adzisamalira chilengedwecho. Kaira adati ichi nchifukwa chomwe chidawapangitsa kuti abweretse magulu a anthuwa pamodzi ndi kuwaphunzitsa pamomwe angasamalire chilengedwe. komano umene ungothandizira kuti achinyamata komanso ma organizations amene abwera kuzakhala nawo pa mkumano umenewo kuti atengepo gawo pakusamalira chilengedwe chathu komanso atengepo gawo pa government imene yalesa kuti samagwiritse ntchito ma plastic opyapyala. Ndi tofuna kuti tonse titengepo gawo pakuthesa kugwiritsa ntchito kama plastic opyapyala. Mkulu wa mpingo wa Chirasta kukawali ku Lilongwe Ras Galawanda wati maphunzirowa adali ofunikira kwambiri kwa iwo ngati ampingo, ndipo uthenga omwe atenga kuchoka ku maphunzirowa akaupereka kwa anthu ena ampingowu omwe sadakwanitse nawo kudzakhala nawo pa maphunzirowo. Ndothandiza kwambiri maphunziro amene ifanya kuti anthu ambiri timakhala mu umbuli osadziwa mmene dziko likuyendera. Pamene tikusamala chilengedwe tikusamala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikatengera malemba a m'Baibulo ku Masalimo 24:1 akunena kuti Yehova anapereka dziko lapansi kuti tikakhalemo, kuti tikalisamale. Ndi tikapanda kulisamala tikasowa kokhala. Komanso tikaona amachali chosiyanasiyana timanena za chilengedwe, anzathu amakhala ndi maubatizo osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito madzi. Tikaponya zinyala m'madzi muja ndi kuti mukalowa matenda m'madzi muja anthu akakhala ndi matenda ndi ubatizo sukakhalanso oyera. Bernard Nguluwe ndophunzira pa sukulu ya Chipasula ndipo ali form 3 ndipo naye wayamikira maphunzirowa kuti amuthandiza kudziwa zambiri pamomwe angasamalire zachilengedwe ndipo kubwerera ku sukulu akaonetsetsa kuti kusamalira zachilengedwe chikhale chikhalidwe chake. Ndalimbikitsa ophunzira anzanga mmene angagwiritsa ntchito ma paper opyapyala ngati amenewa pamene tili ku sukulu ndikuti nkanthawi iji kuti panga break tikupumulira kuchoka mklasi timakhati kugula zinthu zosiyanasiyana zimakhala zinopepa amene ajawo ndi zinthu zijazo zofunika kuti tikhoza kuzitaya bwanji tikhoza kuzigwiritsa ntchito bwanji ngati inewo ndikuyendidziwa kuti mmene ndikuti ndikachitaya chikhoza kupanga bwanji chikhoza kuononga bwanji nthaka yathu. Maphunzirowa adabweretsa pamodzi akuluakulu a mipingo kuphatikizapo mpingo wa Chisilamu komanso wa Chirasta, ophunzira msukulu za sekondari za mu Lilongwe komanso katswiri pa nkhani za chilengedwe a Matthews Malata. Timalize nkhani zathuzi ndi nkhani yakuti mkulu wa mpikisano wotchedwa Malawi National Spelling Bee Alois Mbaula wayamikira mpikisano wa chaka chino ponena kuti wavumbulutsa luso ngakhale kuchokera msukulu za m'midzi. Mbaula amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe kumwe kunali mwambo otsendera mpikisano wa chaka chinowu. Ophunzira asanu ndi anayi 9 omwe atatu mwa iwo nga msukulu za sekondari pomwe asanu ndi mmodzi ndi aku primary ndomwe achita bwino. Brenda Kayo akulankhula zambiri mu ripoti lomwe anayankhula ndi Mbaula. Ulendo wakhala ulendo opambana kwambiri. Chachikulu ndiyonena kuti chakwanitsa kuyenda almost 80% ya maboma onse ya Malawi. Tafikira ana akumidzi panonso sitikusankha kuti kapena tikupanga ndi masukulu a town okha kapena mwina ochepa okha koma tilino pena paliponse. China chimene takutira nacho kwambiri ndi mmene ana apangira akhala kukhonzera. Ndikukhulupirira zaka zingapo zapitazo panali ana amakanika kupanga
maliwu kapena maspell ndi mawu ophweka kwambiri makamaka ana amene amachokera ku midzi mwina chifukwa chakumene akuchokera kapena mwina chifukwa chosowa zinthu zina nzira monga mabuku ndi zina zotero koma pano taonanena kuti ana akumidzi ndi ana amene akuchokera mu masukulu olipira onsewa panopa kupikisana kwawo kwake kumakhala chimodzimodzi mawu amene tikumapatsa kumakhala mawu ofanana andakumakhonzanso mooneka kunena kuti panopa tukhala ngati mwana ena aliyense mulamuna kupikisana Zacchaeus Sinyangwe ndi wophunzira wa pa sukulu ya Zolozolo ku Mzuzu ndipo ndi mmodzi mwa ophunzira omwe achita bwino ndipo anayankhula motere. Maunga choma ndikozoonena njoudi ndikuthokoza kwambiri kwa akoshanga akosiyana chifukwa ndamene amandipanga kuti ya ndifike pomwe ndiyo tikuona kuti Malawi chaka chino ichita bwino ndipo tikaona ophunzira asanu ndi mmodzi omwe achita bwinowa akuyembekezeka kukayimira dziko lino ku mpikisano wa Spelling Bee mu Africa omwe uchitikire mu mzinda wa Abuja mdziko la Nigeria mwezi wa Disemba chaka chomwe chino. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Spelling Bee tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano koma tisadasiyane na insomitu yake. Chipani cha Malawi Congress chati palibe kusintha kulikonse pa ganizo lake lokuti mamembala atsopano asapikisane nawo ku chisankho. Akadaulo msukulu za ukachenjede ati pakhale njira zothetsera kusowa mwambo kwa ophunzira msukuluzi ndipo phungu wa dera la Mwanza West a Joyce Chitsulo wati chipani cha DPP chipereke umboni okuti iwo adalowa chipani cha Malawi Congress. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano ndizo mwezi ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre tikufunirani madzulo opambana.